Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya zati báiyain. Añára Rohingya zati báiyain de Allah bóle ziyán gorí yían bálailla gorí. Tóile Allaye keén bálailla gorédde hoilé soó tuáñra. Arkánor zobinore zodi Allah zodi honókkan azab gorí dedde óile rahámot Allar rohmot nazil goríyore. Arkánor mazé zaibo de manúic hozon asé? Arkánor mazé zaibo hoódde, Arkán yíanor mazé zaibolla manúic toiyar hodún asé hoódde hotáganore onorá báfi soó. E zoiya de dahá no zar. Arkánor zobinor mazé bicí duk faiyóre de asé. Allah de asé fottí ekzonore boóut meénnot goríyore zaga yínor mazé foóñsaiye. Te zaga yínor mazé añára baár mulukor mazé foóñsai, eçé azadir sáte hái farir, loi farir. Te Allah de asé añáráre boóut toklifottú basaiyóre eçé cántir mazé foóñsaiye. Te cánti yínottú de asé, hon manúic fámmottú ocánti fámmottú zaibolla toiyar asé. E bec bák de zaibo de endilla manúic de dahá no zar. Óite fare étolla falla Allar rahámot, añáráre Allar rahámot óiye de añáráre de asé Arkánor zobin yían honókkan, yíanor de asé honókkan hálot de asé dahá no zar de yían buzá zar. Ki Arkánor mazé zoiya honíkka nái, zodi zoiya táito, duniyar mazé añára hodún endilla mozolum koum, añára tó duniya yíanor mazé añárar dóilla tokolif fadde de faiyé de koum. Ze zeré giyé héçe ehóno tokolifor mazé asé. Tar edde añára cántit así. Tóile añára de asé nizor decór mazé zaibolla, añára nizor decót, nizor nagori decór mazé asé zaibolla bóli kucíc fottí ekzonottú táa no foittó ya. Te kucíc ín dahá kiyá no zar? Ehón fura koumoré de asé 40 lak, 50 lak koumoré hísab goillé de asé ehón 50,000 koum no zaibo, koum ínolla zaibolla zubani torikar uore, yáto de asé nizor mal doulotoré hosta gorí uore torikar uore. Toi meénnot gorédde zaibolla bóli uore zobin yían, nizor nagori zobin yían azad óibolla bóli, yíanoré azad goríbolla bóli, yíanor mazé zaibolla bóli kucíc gorédde manúic. Tóile buzá zadde aró hodún manúic asé hín no zaibó de buzá no zar. Zodi hín zaito duniyar bazar mazé beggúne meénnot gorédde dahá zaito, oinno oinno koumottú de asé edduggún hóbor gorí nái, hóbor tulatuli nái. Añárar koum de asé hóbor fúnat táki giyé goi, mogor de asé óre zaibolla ze ze torikare fare hé torikare meénnot gorédde edda. Baade asé zaibolla kucíc gorédde honóggua manúic, bicí hom manúic lot fa zar. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, acá gorídde aññí, tóile Allah ziyán gorér yían bálailla gorér. Añáráre de asé Allah de asé dukkóttu azadot mazé leinné ar motto dukkót mazé no nizaibolla bóle Allah añáráre yían rahámot gorí raikké de bóle éilla buzá aiyér. Tóile kessú kessú báiyain de hoódde asé, ére zai ki goijjúm, ére zai cánti furai giyé goi. Cánti tuáñr zobinolla tuñí cánti tuwó na bái. Tuñí zodi tuáñr zobinolla cánti, zodi cánti loi meénnot no goillé, tuñíyo no goillé, muiyó no goillé, ar zone no goillé, te duniya yíanor kúlor mazé háñci háñci añárar zindigi di giyé goi, añárar foijjonto zindigi háñci háñci félai dibolla kucíc goródde no bodda. Há? Añára háñcor zindigittú, foriyar rastar zindigittú azad óibolla añára zodi kucíc goittám, añára zodi gairot yían zodi añárar gaar dilor bútore táito, aijja añárar zobinor mazé añára ze honó torika loi, be honó torika loi de asé, duniyar mazé zedún manúic duniyar mazé asé, híine de asé zar zobinolla bóli te ze honó dilla torika loi de asé estemal gorí, nizor zobinor mazé nize foóñsi fare. Mogor añárar koum uggúa asé de duniyar mazé nizor zobinolla nize kucíc no gorí, endilla gorí fori tái fari de. Acá gorí báiyaindóre buzíbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.